नमः सर्वेभ्यः। अद्य समासवर्गस्य चतुर्दशः पाठः। अद्य वयम् अव्ययीभावसमासस्य नियमान् उदाहरणानि च पश्यामः। गुरुरेव गतिर्गुरुमेव भजे गुरुणैव सहास्मि नमो गुरवे न गुरोः परमं शिशुरस्मि गुरोर्मतिरस्ति गुरौ मम पाहि गुरो। अस्माभिः गतवर्गे बहुव्रीहि समासस्य प्रभेदाः अधीताः। बहुव्रीहि समासे पञ्च प्रभेदाः अस्माभिः दृष्टाः। समानाधिकरणबहुव्रीहिः, व्यधिकरणबहुव्रीहिः, नै बहुव्रीहिः, सह पूर्वपदबहुव्रीहिः, उपमानपूर्वपदबहुव्रीहिः इति। समानाधिकरणबहुव्रीहौ पदद्वयमपि प्रथमान्तं भवति। पीतं क्षीरं येन सह, दत्तं धनं यस्मै सह, वीराः पुरुषाः यस्मिन् सह इत्यादि। यच्छब्दस्य विभक्तिः भिद्यते, किन्तु समासे यानि पदानि भागं वहन्ति तेषां प्रथमा विभक्तिरेव भवति, समानाधिकरण्यं च भवति। व्यधिकरणबहुव्रीहौ तु पदद्वयं भिन्न भिन्न विभक्तौ भवति। सामान्यतः उत्तरपदं सप्तमी विभक्तौ भवति। चक्रं पाणौ यस्य सः, गदा हस्ते यस्य सः, चन्द्रः मौलौ यस्य सः इत्यादि उदाहरणानि। नै बहुव्रीहि समासे नञ् इति अव्ययं न शब्दः अन्येन सुबन्तेन सह समासं प्राप्नोति। नञ् तत्पुरुषस्य नञ् बहुव्रीहेः च रूपे भेदः न भवति, अपि तु अर्थे एव भेदः भवति। न पुत्रः अपुत्रः, नास्ति पुत्रः यत्र सः यस्य सः अपि अपुत्रः। अतः अर्थम् आश्रित्य विग्रहवाक्यं वक्तव्यं भवति। सः पूर्वपदबहुव्रीहौ सः इति पूर्वपदं भवति। पुत्रेण सह वर्तते, पित्रा सह वर्तते इत्यादि। तत्र सः इत्यस्य स्थाने स इति आदेशः विकल्पेन भवति। अतः कदाचित् सः पुत्रः इति, कदाचित् सपुत्रः इति रूपद्वयम् अपि भवति। उपमानपूर्वपदबहुव्रीहौ पूर्वपदम् उपमानं भवति। अत्रापि उपमानपूर्वपदकर्मधारयस्य उपमानपूर्वपदबहुव्रीहेश्च भेदः तत्रैव। अर्थः, कस्य अर्थस्य प्राधान्यं, यत्र उत्तरपदस्य प्राधान्यं तत्र कर्मधारयसमासः, यत्र अन्यपदार्थस्य प्राधान्यं तत्र बहुव्रीहिसमासः इति ज्ञातव्यम्। गजाननम् इव आननं यस्य सः गजाननः इति उदाहरणम्। अत्र अर्थमाश्रित्य विग्रहवाक्यं द्वेधा भवति। यथा चन्द्रः इव वदनं यस्याः सा चन्द्रवदना। साक्षात् चन्द्रः उपमानं, चन्द्रः इव वदनम् इति। अत्र तु गजः इव आननम् इति नोच्यते। गजाननं, गजस्य आननम् इव आननं यस्य इति उच्यते। उभयथापि वक्तुं शक्यते, गजाननम् इव आननम् अथवा गजस्य आननम् इव आननं यस्य। विग्रहवाक्ये तथा लेखने दोषः नास्ति। वस्तुतः प्रक्रियायां किं भवति, गजस्य आननं गजाननं, गजाननम् इव आननं यस्य। एवमेव हरिणस्य अक्षि हरिणाक्षि, हरिणाक्षि इव अक्षि यस्य सः हरिणाक्षः अथवा यस्या सा हरिणाक्षी इति। steps, it is always two steps. In the first step we do a tatpurusha and then we do a bahuvrihi, whereas the uttarapada of the tatpurusha gets lopa or deleted. That is the actual prakriya. But writing the vigraha can be done either way, because a vigraha vakya is just to indicate the meaning. अर्थावबोधनार्थम् एव विग्रहवाक्यम् उच्यते इत्यतः उभयथापि लेखितुं शक्यते। समासाः चतुर्विधाः सन्ति इति ज्ञातवन्तः। अव्ययीभावः, तत्पुरुषः, बहुव्रीहिः, द्वन्द्वः
इति। तत्र तत्पुरुषसमासस्य प्रभेदाः सामान्य तत्पुरुषः कर्मधारयः द्विगुः नञ् प्रभृतयश्च दृष्टाः। बहुव्रीहि समासे पञ्चप्रभेदाः अधीताः। द्वन्द्वसमासे इतरेतरः समाहारः इति प्रभेदद्वयं दृष्टम्। इदानीम् अन्तिमः समासप्रभेदः अव्ययीभावसमासः। अव्ययीभावसमासस्य विषये किञ्चित् वयं जानीमः, पूर्णं न। अव्ययीभावसमास requires a bit more, the sutra knowledge to understand fully, but we will understand some basic concepts about avyayibhava-samasa. Okay. कः अव्ययीभावसमासः? सामान्यतः वक्तव्यं चेत् अव्ययं पूर्वपदं भवति, सुबन्तं उत्तरपदं भवति. So this usual normal structure of avyayibhava is an avyaya combining with a subanta. कानिचन उदाहरणानि पश्यामः. कृष्णस्य समीपम् उपकृष्णम्. उपकृष्णम् इति समस्तपदम्, उप इति अव्ययं, कृष्ण इति सुबन्तम्. अधिहरि. अधि इति अव्ययं, हरि इति सुबन्तम्. कः अर्थः? हरौ, इन् हरि इत्यर्थः. जनानाम् अभावः, absence of people. निर्जनम्. तत्र निर् इति अव्ययं पूर्वपदं, जन इति सुबन्तं, जनानाम् इति सुबन्तम् अस्ति, तत् उत्तरपदं भवति. एवं च अव्ययं सुबन्तेन सह समासं प्राप्नोति, सः समासः अव्ययीभावसमासः इति उच्यते. अन्यदपि उदाहरणमस्ति. शक्तिम् अनतिक्रम्य यथाशक्ति. So without exceeding the capacity. So as much as possible. Yathashakti karomi ityukte. I am not crossing my limits. I am not working too hard. Within my limits, I will do. Yathashakti. Tatra yatha iti avyayam. Shakti, shaktim iti subantam bhavati. Okay. अव्ययीभावस्य विषये केचन सामान्य अंशाः. किम्? पूर्वपदं सामान्यतः अव्ययं भवति. कीदृशम् अव्ययम् इति चेत् उपसर्गाः सन्ति. उपसर्गाणां विषये वयं गतिसमासे अपि ज्ञातवन्तः. प्र, परा, अप, सम्, अनु, अव, निस्, निर्, दुस्, दुर् इत्यादि 22 उपसर्गाः सन्ति, प्रादयः. So most of them can take part as the Purvapada in Avyayibhava Samasa. Also other avyayas, yatha, iti, saha, yavat, ityadini avyayani. Okay, so which specific avyayas, it depends on the sutra. Sutram ashritya anyani api avyayani bhavanti. Samanyatah etani avyayani. So most popularly, other than the upasargas, you also see these yatha, iti, saha, yavat ityadi purvapadani bhavanti. Sarvada avyayam iti na kadachit anavyayam api purvapadam bhavati. Madhye samudram, pare samudram ityadi udaharanani santi. Trimuni, द्विमुनि, सप्तगंगम इत्यादि. एवं पारशब्दः, मध्यशब्दः, संख्यावाचकशब्दाः अपि भवन्ति rarely. Okay, they are very rare. So in 95% of avyayibhava samasas, the purvapada is an avyaya. Why we call it avyayibhava is samastapadam sarvada avyayam bhavati. Anavyayam avyayam bhavati. Ataha avyayibhavaha. That which was not an avyaya, that is a normal subanta. So after it undergoes samasa, it becomes an avyaya. Avyayibhava samase samastapadam avyayam bhavati. Atayeva avyayibhavaha iti nama dattamasti. Purvapadam samanyataha avyayam bhavati.
समस्तपदं तु सर्वदा अव्ययं भवति। अपरः विशेषः अस्ति अव्ययीभावसमासे। अव्ययीभावसमासे पूर्वपदार्थस्य प्राधान्यं भवति। पूर्वपदार्थस्य प्राधान्यम् इदमेव लक्षणं भवति. The previous one is just a characteristic that avyayibhava you can identify it by seeing that the samastapada is an avyaya. Also, if the purvapada happens to be an avyaya, but it does not mean that everywhere you see an avyaya in the purvapada, it is not avyayibhava. Yatra yatra purvapade avyayam bhavati tat sarvamapi avyayibhavaha na. Okay, so you cannot identify avyayibhava samasa saying purvapada is avyaya. That is not an identifying characteristic. You can identify by looking at the samastapada. Samastapadam avyayam bhavati apicha purvapadarthasya pradhanyam bhavati. Saha avyayibhava samasaha. Even in other samasas, for example, we saw the praditat purusha or the naitat purusha, nai bahovrihi, tatra sarvatrapi purvapadam avyayameva. Kintu tat sarvamapi avyayibhavaha na. Kasya pradhanyam. अव्ययीभाव समासे पूर्वपदार्थस्य प्राधान्यं भवति. प्राधान्यं नाम किम्? अस्माभिः दृष्टं क्रियया सह अन्वयं प्राप्नोति. उदाहरणं पश्यामः. कृष्णस्य समीपे तिष्ठति इत्यर्थे उपकृष्णं तिष्ठति इति समासः. अत्र कुत्र तिष्ठति इति प्रश्नं पृच्छामः चेत् समीपे तिष्ठति. समीपस्य क्रियया अन्वयः. समीप इति अर्थः उप इति अव्ययेन बोध्यते. सो पूर्वपदार्थः, पूर्वपदस्य अर्थः समीपे इति, तस्य प्राधान्यं भवति अव्ययीभाव समासे. Usually this is a bit more difficult to understand compared to Tatpurusha, because in Tatpurusha you can understand both padarthas easily. Avyayibhava samase avyayasya arthaha abstract bhavati. It is not a material thing. It is usually abstract. Okay, but once you think over, you will still understand that it is the meaning of the purva pada which is prominent, which is pradhana in avyayibhava samasa. अनुरामं भरतः जातः. कः अर्थः? रामस्य पश्चात् भरतः जातः. Bharata was born after Rama. कदा जातः? पश्चात् जातः. So jata, the kriya, is directly related to the meaning of the avyaya. The meaning of the avyaya here is after ityarthah. Atah पूर्व पदार्थस्य प्राधान्यं भवति अव्ययीभाव समासे. अपरः अंशः अव्ययीभावः नित्यसमासः. नित्यसमासः इत्युक्ते किम्? अत्रैव इदानीमेव दृष्टं स्यात्. विग्रहः समासः समानं न भवति. If you look, if we have seen all the vigrahas which we have seen so far, so Sita patihi, Sitayaha patihi, Rama Lakshmanau, Ramaha cha Lakshmanaha cha, Pitambaraha, Pitam Ambaram yasya. We are using only the words. I mean, we may add a few additional words, but both words of the samasa are also found in the vigraha. Whereas in avyayibhava, that is not the case. Right? So vigrahe upa adhi nir yatha ityadi na drishyate. Tatra kim karanam iti chet saha nitya samasaha ityukte samasa ghatakaihi padaihi vigrahaha vaktum na shakyaha. You cannot give a vigraha using the same words as the samasa. Upakrishnaha, Upakrishnam, there is a typo, sorry. Upakrishnam ityukte Krishnasya upa iti vaktum na shakyate.
एवमेव अनुविष्णु इत्युक्ते विष्णोः अनु इति वक्तुं न शक्यते. वै उप अनु इत्यादीनां स्वातन्त्र्येण प्रयोगः नास्ति. These words are not used independently in a sentence. You only use it, you use the upasargas with dhatus, or you can use it like this, but not independently by themselves. Okay. सः स्वभावः तेषाम्. अतः अर्थबोधः अपि न भवति. Just when you say Krishnasya upa, you don't even understand what it is, and it cannot be made. This is not a valid sentence. अतः वयं किं कुर्मः? अर्थं बोधयितुं तत्र कृष्णस्य समीपम् इति विग्रहं वदामः. So this is because avyayi bhava is a nitya samasa. You cannot split the words and make them separate words. When you use it as a samasa, it is upakrishnaha. When you split it, the meaning of upa is given by samipa. Krishnasya samipam upakrishnam. Vishnoh paschat anu Vishnu. Paschat ityarthaha anu iti avyayena bodhyate samase. So it can convey that meaning only when it is part of a samasa. Okay. So such samasas are called nitya samasas. Upapara samasaha api nitya samasaha. Kumbhasya karaha iti vaktum na shakyate, because kara does not stand independently from kumbha. Kumbham karoti iti kumbhakaraha. Atayeva tingantena vigraha uchyate. एतादृशाः समासाः नित्य समासाः इति उच्यन्ते. अव्ययी भाव समासः नित्य समासः. So you will have to give a vigraha vakya which indicates the meaning of the avyaya, and that meaning of the avyaya is pradhana in avyayi bhava samasa. Okay. अव्ययी भाव समासे परीक्षा दृष्ट्या मुख्यतया ज्ञातव्यः अंशः एषः. कः अर्थः? कस्मिन् अर्थे कस्य अव्ययस्य समासः भवति? So we will see 6 common avyayas which form avyayi bhava samasas. This is not an exhaustive list. This is a very basic understanding of avyayi bhava. Itopi bahushu artheshu avyayi bhava samasah bhavati, kintu samanya arthaha tatra kani avyayani iti idanim pashyamah. Upa iti avyayam samiparthe bhavati. Krishnasya samipam upa krishnam. Gramasya samipam upagramam. Upa iti avyayam samipartham bodhayati. So near Krishna, near the village ityarthaha. Anu iti avyayam arthadvaye bhavati. Ekam tu paschat, after ityarthe. Like we say anugachati, anuvadati. Anu means to follow somebody. After ityarthaha. Yogyam, deserving ityarthaha api asti. Udaharanam pashyamaha. Ramasya paschat anuramam. Anuramam bharataha jataha. Bharata was born after Rama, immediately following Rama ityarthaha. Tatra paschat ityarthaha. Rupasya yogyam anurupam. So that which deserves that rupa. Anurupa, by itself we use it to mean befitting. It means anurupam varaha vadvaha anurupam asti. Means the bridegroom is deserves the rupa of the vadhu ityarthaha. So anurupam. Evameva anugunam. Gunasya yogyam anugunam. Evam paschat yogya iti arthadvaye anu iti avyayam bhavati. Adhi iti avyayam saptamyarthe bhavati. It indicates the meaning of in. Adhikaranam iti uchyate.
सप्तमी विभक्तेः यः अर्थः स एव अर्थः अधि इत्यनेन बोध्यते। अधिहरि इत्युक्ते हरौ इन् हरि इत्यर्थः। राज्ये इत्यस्य अधिराज्यम् इन् द किङ्ग्डम् इन् हरि इत्यर्थः। सप्तमी विभक्तेः अर्थः एव अधि इति अव्ययेन बोध्यते। निर् इति अव्ययम् अभावं बोधयति। So absence of something is indicated by nir. Jananam abhavah, absence of people, nirjanam. Mashakanam abhavah, nirmashakam. Abhavarthaha nir iti avyayena bodhyate. Yatha iti avyayam anatikramah, not going beyond. Samayam anatikramya yatha samayam. Sarve yatha samayam agachantu means don't delay, come within the time, without crossing the time. Shaktim anatikramya yatha shakti. Yatha means staying within that, not going beyond. Ityartha sayeva anatikramaha. Atikramaha is crossing, na atikramaha anatikramaha. Vigrahavakye api anatikramya iti uchyate. For avyayi bhava, very important, just recognize the pattern of vigrahavakya. So if you see that avyaya, how should you write the vigraha? If you see the vigraha, what is the avyaya you should include? Tavadeva jnatavyam asmin stare. Prati iti avyayam vipsa. Vipsa means repetition. Yatha dinam dinam prati pratidinam. So every day. So today, tomorrow, day after, each day ityarthe pratidinam. So something is repeated every day. Vriksham vriksham prati prativraksham. Prativraksham sinchati, waters each and every tree. Pratidinam pathati, studies every day. Arthaha tu jnayate. Ete shat avyayani tesham arthaha cha jnatavyam. Okay, so these are the most important avyayas. There is one more, the last point to be known about avyayi bhava. How do you write the samasta pada? Okay, so tatra I just show the pattern. So yadi akarantaha akarantaha va shabdaha. Okay, so the uttara pada, I am talking about the uttara pada. If the uttara pada is akaranta or akaranta, samasta padam ityantam bhavati. It is an avyaya, so you have to worry about only one form. Okay, so yadi akarantaha akarantaha va shabdaha tada samasta pade iti bhavati. Krishnasya samipam upakrishnam, gramasya samipam upagramam, shalayaha samipam upashalam. It does not matter which linga, does not matter which vachana. Whatever it is, your final form is only one. Okay, and that whether it is pullinga, strilinga or napumsakalinga, you will hear that Etani sarvani avyayani. So shalayaha samipam upashalam, vidyalayasya samipam upavidyalayam, karyalayasya samipam upakaryalayam. So yadi uttara padam akarantam akarantam va bhavati tarhi iti ante shruyate. If there is any other swara at the end, okay, it just becomes hrasva. You do not hear any visarga or makara or anything, just the pratipadika with hrasva. So if it is nadi, it becomes nadi. If it is vadhu, it becomes vadhu. Hrasvaha bhavati, tathaiva bhavati. That itself is the avyaya. Upanadi, nadyaha samipam upanadi.
धेन्वाः समीपम् उपधेनु, वध्वाः समीपम् उपवधु, मातुः समीपम् उपमातृ. So it is just the pratipadika. If it is dirgha, it becomes hrasva. Also, if you have o or au, goh samipam, you have upago. How do you shorten the go? Hrasvaha nasti okarasya, samskrite nasti. Tada ukaraha bhavati, upagu. Goh samipam upagu. Navaha samipam, if you have nau, nau means a boat. So Navaha samipam upanu, you had upanau. When you do the hrasva for o or au, you get u. Evam yadi anyaha kopi swaraha asti tada hrasvaha bhavati. You just do the hrasva and keep it as it is. व्यञ्जनान्तः शब्दः भवति चेत् तत्र विशेष नियमाः सन्ति, किन्तु बाहुल्येन तत्रापि अम् इत्येव भवति. There are some special rules, but even there, in majority of the cases, you will still hear the am. For example, rajñah samipam uparajam, suhrudah samipam upasuhrut am, upasuhrudam, वणिजः समीपम उपवणिजम, हिमवतः समीपम उपहिमवतम. All these are vyanjanantas. Rajan, suhrud, vanij, himavat, sharad. You just take the pratipadika and add am. Okay. So in Rajan, of course, you have to remove the nakara and then add the am. So most of the avyayi bhava samasas end in am, except if it is other swara, you hear the hrasva. Okay. Idanim किंचित् अभ्यासं कुर्मः. विग्रहवाक्यं वक्तव्यम् अव्ययी भावस्य. हस्तम् उन्नयन्तु कृपया. सुधा भगिनी. उपग्रामम्. उपग्रामं ग्रामस्य समीपं. ग्रामस्य समीपम् उपग्रामम्. अधिनदी. महादेवन महोदय. नद्याः सप्तमी. अधि इति सप्तम्यर्थे. So you just have to give the saptamyanta. Oh, नदौ. नदी स्त्रीलिंगम. नद्याः नद्योः नदीनां. नद्यौ. नद्याम्. नद्याम् iti adhinadi. Adhinadi just means in the river. It is just a different way of expressing it. Okay. Pratyekam. Rao Mahodaya. श्रूयते वा? श्रूयते. एकम् एकं प्रत्येकम्. एकम् एकं प्रति प्रत्येकं. प्रति इत्यपि विग्रहवाक्ये उपयुज्यते. It's a special thing. So एकम् एकं प्रति प्रत्येकं, each and everybody इत्यर्थः. अनुमातृ. प्रिया भगिनी. अनुमातृ. मातुः पश्चात्. मातुः पश्चात् अनुमातृ. सम्यक्. निर्विघ्नम्. उमा भगिनी. विघ्नस्य अभावः. विघ्नस्य अभावः अथवा विघ्नानाम् अभावः निर्विघ्नम्. सम्यक्. यथामति. निर्मला भगिनी. मति अनतिक्रम्य यथामति. मतिम् अनतिक्रम्य यथामति. सम्यक्. अग्रे समस्तपदं वक्तव्यम्. इच्छाम् अनतिक्रम्य. डी महादेवन महोदय. इच्छाम् अनतिक्रम्य
यथा इच्छा यथा यथा इच्छा इच्छम इच्छा संधिः क्रियते चेत् इच्छा था इच्छा संधिः अस्ति किल यथा प्लस इच्छम यथा यथा इच्छं ताच्छं यथेच्छम गुणसन्धिः यथा प्लस इच्छम यथेच्छम सो यथेच्छम इज as per desire यावदिच्छ्यते तावत् इत्यर्थः सीतायाः पश्चात् अनुसीता अनुसीत अनु अनुसीतम् अनुसीतम् आकारान्तः अथवा आकारान्तश्चेत् अम् इति भवति अनुसीतम् सीतायाः पश्चात् अनुसीतम् गां गां प्रति प्रतिगां न प्रति प्रातिपदिकं किं गो गो प्रति गो ह्रस्वः क्रियते चेत् प्रतिगु प्रतिगु सम्यक् प्रतिगु प्रतिगु घासं ददाति he feeds each cow इत्यर्थः स प्रतिगु आत्मनि अत्यन्तं प्रसिद्धः शब्दः राधा भगिनी आत्मनि चिन्ता नास्ति अन्ये केपि can try it's a very famous word lata भगिनी अध्यात्म adhyatmam samyak so adhyatmam is derived from this atmani that which is within oneself is adhyatmam adhi atman so it becomes adhyatmam atmani iti adhyatmam girehe samipam उपगिरि upagiri girehe samipam upagiri सम्यक् अन्तिमं भयस्य अभावः निर्भयः निर्भयं निर्भयं सम्यक् भयस्य अभावः निर्भयम् सो सामान्यतः अम् इति भवति अन्यस्वरान्ताः चेत् ह्रस्वः इति नियमः सो शीघ्रं संक्षेपं पश्यामः सो जस्ट रिकलेक्ट क्विकली व्हाट वी लर्न्ड अबाउट अव्ययी भाव सो अव्ययस्य सुबन्तेन समासः सामान्यतः समस्तपदम् अव्ययं भवति अव्ययी भाव समासे पूर्वपदार्थस्य अव्ययार्थस्य प्राधान्यं भवति अयं नित्यसमासः अतः विग्रहवाक्ये अन्येन पदेन तस्य अर्थः अव्ययस्य अर्थः वक्तव्यः भवति कानि मुख्यानि अव्ययानि समीपार्थे उप पश्चादर्थे अनु योग्यार्थे अपि अनु इति भवति सप्तम्यर्थे अधि भवति वीप्सार्थे रिपीटिशन इत्यर्थे प्रति इति भवति अनतिक्रमार्थे यथा इति भवति अभावार्थे निर् इति भवति एतानि षट् अव्ययानि मुख्यतया भवन्ति रूपसिद्धिः कथं भवति इत्यपि ज्ञातवन्तः यदि अकारान्त आकारान्त शब्दः भवति तत्र अम् इति भवति व्यञ्जनान्तानामपि सामान्यतः अम् इति भवति अन्य स्वरान्तशब्दाः सन्ति चेत् ह्रस्व स्वरः भवति तथैव प्रातिपदिकरूपेण तिष्ठति पदम् इति गुरुरेव गतिर्गुरुमेव भजे गुरुणैव सहास्मि नमो गुरवे न गुरोः परमं शिशुरस्मि गुरोर्मतिरस्ति गुरौ मम पाहि गुरो प्रश्नाः सन्ति चेत् हस्तम् उन्नयन्तु अथवा उट्टङ्क्य प्रेषयन्तु राव महोदय प्रश्नः अस्ति वा श्रूयते वा श्रूयते
निर् प्लस भयं निर्भयं। यदि अहम् अभयं वक्तुं इच्छति न चेत् भयम् अभयम्। so that is also भयस्य अभावः, no, that is not अव्ययी भाव. भयस्य अभावः निर्भयम् इति अव्ययी भाव समासः, न भयम् अभयम् इति नै तत्पुरुष समासः. okay. Got So it. the difference there is in the pradhanya. अव्ययी भाव समासे अभावस्य प्राधान्यं, तत्र तत्पुरुष समासे भयस्य प्राधान्यं. There is a minute difference in this case. You can also have a bahuvrihi. Nasti bhayam yasya saha abhayah. Okay. So tatra you can have similar compounds in all three. So it depends purely on the meaning. Okay. Why is nitya samasa called nitya samasa? पुनः वदतु. नित्य समासः इत्युक्ते समानैः पदैः तस्मिन्नेव अर्थे विग्रहस्य समासस्य च प्रयोगः न भवति. I mean, that is the simplest way of saying it. Say for example, you can say सीतायाः पतिः गच्छति or सीतापतिः गच्छति, but you cannot say उपकृष्णं गौः अस्ति, कृष्णस्य उपगौः अस्ति. So तयोरेव पदयोः समस्ततया विग्रहतया वा उभयथापि प्रयोगः न भवति. The same words, usually in 95% of samasas you can use the same words as a samastapada, or you can keep them separate depending on vivaksha. Samasa is purely dependent on your wish. If you want to say Sitapatihi gacchati, you can. Otherwise, you can say Sitayaha patihi gacchati. Makes no difference. Okay. But there are some cases where you cannot use the components of the samasa separately. Like you cannot say Krishnasya upa tishtami. You can only say upakrishnam tishtami. If you want to make a vakya, you have to use a different word. Krishnasya samipam tishtami. Similarly, kumbhakaraha gacchati. You cannot say kumbhasya karaha gacchati. Yaha kumbham karoti saha gacchati. You have to use a replacement word. Such samasas are called nitya samasas. Can you give one more example for adhipurvaka avyayi bhava samasa? There are a lot of adhipurvaka avyayi bhavas actually that at the Akshara Brahma Yoga, the 8th chapter of Bhagavad Gita, it starts with a whole set of those words with adhi. Kim tad brahma kim adhyatmam kim karma purushottama adhibhutancha kim proktam adhidaivam kim uchyate. Okay, all those are with adhi. Adhi is used anywhere, as in it's just the saptami artha. It is a special way of representing it. Okay. You can say adhirajyam nripaha rajate. Okay, he is shining in the kingdom. Or adhyakasham chandraha nakshatrani cha shobhante, etc. So adhikrita ityasya vigraha, there it is just the adhi is an upasarga for kr. So adhikaroti is to be in charge of something. Okay, so it is just an upasarga to kr. There it is not a avyayi bhava samasa. There is one more question regarding yesterday's, that goshpadi krita varashim. So we'll see that next, but it just means goshpada. Goshpada means the hoof of a cow. Okay, goh pada, goshpada. Okay, so there it is means it's very small. A goshpada, how big is the hoof of a cow? Goshpadi krita varashim. So Anjaneya, he made such a big ocean seem like a goshpada. So goshpadi krita varashi. Varashi is an ocean. So an ocean was made as if it is as small as a cow's foot. Iti artha.
Okay, so I'll give the answers in the answer sheet. You can just check and let me know if anything is there. Okay, so we'll stop here for today.